pêcheurs d'écrevisses. Nez plat, grosse bouche en fer d'âne, et, sous les pommettes d'œufs creux, dans un long visage cireux, tout en menton et tout en crâne. Glabre, sec et la poridée, un petit œil vif et louchon, une jambe en tire-bouchon, l'autre racorni et coudé. Boitant, mais de telle manière que, d'un côté marchant plus bas, il avait l'air, à chaque pas, d'entrer un pied dans une ornière, les bras tombant en la ratule, avec une très courte main. Tel était le pauvre Romain, mon visiteur du crépuscule. Ce gars pêchait des écrevisses dans tous les ruisseaux du ravin. Le goût du tabac et du vin était le plus grand de ses vices. Et qui lui parlait blonde ou brune, il disait de son ton drôlet: faut croire que je ne suis pas si laid, puisque j'en trouve encore quelques-unes. Ce maigre infirme, à jeun, comme ivre, rôdaillait le jour et la nuit, et, quand on marchait avec lui, on avait du mal à le suivre. S'il avait une ample capture, le soir, annoncée par mes chiens, il m'arrivait, criait: j'en viens, je vous apporte la nourriture. Exhalant des senteurs de fosse, il dépliait son grand mouchoir, plein de bêtes, me faisait voir qu'elles étaient vives et grosses. Je lui donnais un coup à boire, mais ça dépendait, 2 et 3. Il buvait, tenant 10 doigts, son verre comme un Saint-Ciboire. Alors, sa pauvre face exsangue, prenant un petit ton vermeil, il disait: c'est du jus de soleil, en faisant cliqueter sa langue. Ah, c'est ça qui donne de l'organe. À présent, je chanterai jusqu'à demain. Mais non, faut que je renfile mon chemin, sur 3 jambes, en comptant ma canne. Dans son vaste mouchoir, le même, il nouait serré son argent, grognait: je m'ennuie en voyageant, je demeure loin, et ça fait si blanc. Ok, le paquet, je vous prends une chic, ça me ravigotera l'estomac. Il partait, mâchant son tabac, en chantant un fredon bachique. Un beau jour, j'ai prié mon homme de me raconter sa façon de pêche. Et vous qui êtes bon gars, fit-il, je vais vous le dire, ça tout comme. Mais d'abord, le monde ordinaire font de l'écrevisse un poisson. Bah, à cette race-là, ça n'en est pas. Pas plus qu'un mois de seul des millionnaires. L'écrevisse, par sa tête, sa queue, ses yeux sortis, ses poils tout droits, elle glissant de ses pattes, elle serrant de ses doigts, par sa peau dure, noire et bleue. Sauf qu'elle aime l'eau, c'est un insecte qui ressemble à ceux qu'on voit dans le corps, des crapauds et des lézards morts. C'est amateur de ce qui infecte. Eh ben, pourtant, moi, qui la pêche, je peux m'en vanter à le milieu du canton. Je me sers jamais de tête de mouton, qu'elle soit pourrie ou qu'elle soit fraîche. Avec ça, faut un tas d'affaires, la ficelle, des engins de cordier, et des sous, quand il faut payer. C'est rare chez un qui n'en a guère. Vous allez voir, je vais en rapine, et je me coupe, dans quelques bons buissons, un fagot, un vrai hérisson, puis tellement qu'il a des épines. Partout, j'y mets de la peau de grenouille. Alors, je le jette, et puis ça y est. Laissez faire. Je suis pas inquiet. Je sais que je reviendrai pas bredouille. Mais c'est un travail qui est pas mince. Aussi vrai que je m'appelle Romain. Et le meilleur, c'est de pêcher à la main. Dame, faut se méfier, parce que ça pince. D'ailleurs, moi, j'ai fait le sacrifice, mes 10 doigts. Les morsures qui sont, c'est peu de choses.
parce qu'ils sont aussi malins que les écrevisses. En douceur, je les surprends, je les devine. Chez où qu'elles se tiennent, les joints de rocher, les renfonds aussi où je dois chercher, et l'habitude rend la main fine. Autrefois, n'est-ce pas, il faut qu'on se forme. N'y voyait pas clair par les doigts. Je prenais des serpents. Oh, c'est froid. Ma mère connaissait pas une forme. Ouais, mais à présent, le diable me rompe. Mes doigts ont des yeux pas perlus. Je les serre sur l'écrevisse, pas plus. Et il n'y a pas de danger que je me trompe. Qui que ça fait que j'aille une jambe trop basse? Au contraire, j'ai au moins me courber. Et quand il m'arrive de tomber, les rochers me connaissent, ils me ramassent. Et puis, voulez-vous que je vous dise? Je serais pas infirme, ça serait le même jeu. Mais je me plais trop dans ce qu'a fait le bon Dieu. Il flânait, c'est ma gourmandise. Ah, mes cultes, mes nuancés, cœur de soleil et de brouillard, errant poète du regard, de l'oreille, de la pensée. Il les comprenait suivant l'heure, les paysages qu'il vivait. Et dans la nature, il savait ce qui parle, rit, chante ou pleure. Au fond de leur gorge déserte, il aimait ces ruisseaux obscurs qui gloutaient, pierre et pire, sous des arceaux de branches vertes. Leur mystère était son royaume, par lui si tendrement hanté, qu'il avait l'air en vérité d'en être l'âme et le fantôme. À présent, il dort sous les saules. Ce coteau, tant de fois grimpé, dans une boîte à pan coupé, il a gravé sur des épaules. Et tous mes regrets sur sa tombe offrent un hommage fervent au pauvre être que, si souvent, j'évoque lorsque la nuit tombe.